Bismillahir Rohmanir Rohim. Aziya 15 tarík, 11 mac, 2025. Añárar aziyar purogaramot zedún Ruáingga bái ainde sór, onorá fottí zonoré assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ar onoráre beca beci cúkuriya. Aziya Arkan Ruáingga Education Board or committee ttún Kutufalong camp or máze Nur Primary School bena gora zar. Arkan Ruáingga Education Board or committee ttún kelas hísafe school kúille de primary school, yíanor máze tákibo de fuaindólla ek nombor or máze Nurani Kaida, zibá niki Arobi. Dui nombor or máze Ruáingga zubanor kitab. Tin nombor or máze ísafor kitab Ruáingga zuban loiyóre. Sair nombor or máze primary adá kelasor English kitab. Zetówa kitab, hétówa lekíbolla bóli boiyó asé. Kitab, boi, holom ar lep pencil dároni, iín rakíbolla bóli bekó asé fuaindólla bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam óilde Kamal Hosen. Añí Arkan Rohingya Education Board or Bangladecor branch or máze sodor hísafe así. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam óilde Hafez Muhammad Ishaq. Añí de así Arkan Rohingya Education Board or secretary hísafe así de. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam óilde Molla Salimullah. Añí Arkan Rohingya Education Board or torfóttun cashier or máze así. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam Moloi Monir Ahmad. Arkan Rohingya Education Board or máze cashier hísafe así. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam Muhammad Salim, Arkan Rohingya Education Board or talimor zimmadar hísafe así. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam Sohidul Islam, añí de así Arkan Rohingya Education Board or máze member hísafe así. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam Moloi Abdul Kalam, Arkan Rohingya Education Board or naibe sodor hísafe así. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam óilde Abu Taher. Añí añárar notun noiya school kúille diya, Nur Primary School kúille diya anor mastor hísafe así ze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam óilde Anwar Islam. Añí Arkan Rohingya Education Board or committee r máze media r member hísafe así. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam óilde Saiful Islam. Añí Arkan Rohingya Education Board or cameraman hísafe así. Añárar aziyar purogaramor ejenda mutafek purogaram cúru óibo. Añárar zibá niki Moulana Monir sáb asé, yógguye ejenda hoói dibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihi Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Aijja 15 tarík, 11 mac, 2025. Ar añárar Arkan Rohingya Education Board or torfóttun Kutufalong or máze Nur Primary School ek nombor school kaim gora giyé. Te añárar ek nombor ejenda mutabek añárar naibe sodor Moulana Abul Kalam sábe Kuran telawot goribo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, shukran, jazakumullah khair, barakallahu fi hayatik. Alhamdulillah, añárar Arkan Rohingya Education Board or naibe sodor Moulana Abul Kalam sábe telawot goijjé, alhamdulillah, beci beci shukriya.